kõige meeldejäävam mälestus Põhjamaadest on siiski, jääb sinna 10 aasta tagusesse aega, kus ma käisin paari oma sõbraga kajaki retkel Norras fjordides. Just see, et näha täiesti puutumatut loodust teisest perspektiivist, näha väikseid vaalu ja näha koskesid ja näha neid mitmeid ja mitmeid kotkaid ja näha just vee poolt sinna poole, kus siis on metsad ja kaljud ja kuskil ka mingisugune väike märk sivilisatsioonist. Ma küll reisin palju oma töö pärast, aga üks koht, kuhu ma ei ole sattunud, on Island. Ma võtaks paar nädalat ja ma vahetaks koha mõne maatööd tegeva islandlasega, et seda looduse aspekti Islandil tundma õppida. Mulle tundub see väga huvitav. Kui me räägime olulistest teemadest, kus meil vastastiku oleks võimalik palju koostööd teha, siis see on just nimelt kliimamuutumine, ressursitõhusus, ringmajandus, mudeli juurutamine, mitte ainult väike ettevõtetesse, vaid ka suurkorporatsioonidesse, sest Põhjamaades on neid ju palju. Rakendusteadus võiks tõusta tunduvalt rohkem au sisse, kus need praktikad, mida siis võib-olla väikestes ja kogukonna tasandil on katsetatud juba aastakümneid, et need murraksid välja ka siis tootmisse ja suurkorporatsioonidesse. Põhjamaade mõju minu enda tööle on kahtlemata olemas ja seda on ka, ma arvan, väga selgelt läbi minu loomingu näha, sest et see esteetika ja see disainikeel, mis on Põhjamaades, on mulle väga omane.